ajénsia ne'ebé lidera timoroan balun, habosok timoroan sira ba servisu iha rai-liur ho saláriu ne'ebé boot. Sérgio da Costa mak timoroan ne'ebé sai vítima ba promesa falsa husi ajénsia ida-ne'e lamentavel, tanba ajénsia promete ba sira katak ba servisu iha rai Malázia sei manán osan boot, maibé realidade hatudu oin seluk. Sérgio hato'o lamentasaun ne'e ba jornalista sira bainhira fila hikas husi Malázia, kinta-feira, loron 6 fulan Jullu tinan ne'e, iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Nia haktuir totál timoroan na'in 11 mak konsege ba servisu iha rai Malázia, no husi na'in hira ne'e, na'in haat deside fila ona mai, enkuantu na'in hitu seluk sei iha embaixada no seidauk bele fila mai, tanba osan sosa tiket la iha. Sira hili dalan sei servisu iha ne'ebá hodi buka osan fila hikas mai Timor-Leste. Aleinde ne'e, Sérgio mós haktuir ajente ho naran Jaimito ko'alia ba sira katak timoroan ba servisu iha ne'ebá hetan saláriu ho osan kada fulan hetan 3000, sidadaun sira mós hakarak foti dalan hodi ba servisu iha ne'ebá. To'o fin osan ne'ebé ajente ne'e ko'alia la realidade, nune'e timoroan sira foti dalan tenke fila mai Timor. Tuir Sérgio, osan ne'ebé sira uza hodi sosa tiket ba Malázia ne'e sira deve de'it hamutuk dolar 2000, ho garante katak sira bele selu fali deve ne'e ho osan boot ne'ebé sira simu husi servisu durante iha Malázia, maibé ikus mai realidade sai oin seluk. Realidade ami to'o iha ne'ebá servisu hanesan gaji mak fulan ida ami simu 150, lae 200, hanesan ne'e de'it, ne'e mak ami hili dalan hakarak fila. Ya. La iha problema ruma? La iha problema. Ajénsia husi ne'ebé? Ajénsia husi Jaimito. Ya. Terus ba, sá? Ha'u ba fulan Juñu ne'e, tinan ida. Lae, balu foin fulan 5, fulan 6, iha tan iha ne'ebá balu seidauk fila iha ne'ebá. Ne'ebé balu atu fila ne'e tanba osan seidauk to'o, ne'ebé servisu buka hela osan, depois mak fila. Sira na'in hitu mak sei iha be embaixada. Ya. Sin. Ami primeiru atu ba servisu ne'e ami rona husi sira dehan iha Malázia presiza timoroan atu ba servisu ne'ebá. Hotu dehan iha ne'ebá fulan ida simu gaji ne'e 700 dolar. Ne'ebé ami mós hakarak ba. Mas na realidade ba to'o iha ne'ebá ne'e servisu gaji fulan ida 150. Ne'e mak ami hakarak hili dalan fila. Sira promete mai ami mak hanesan osan ne'e de'it, ya. Buat seluk ne'e lae. Ami ba husi ne'e ne'e ami uza osan rasik, ami deve fali, hanesan ema ida hatama 2000 dolar. To'o agora fila de'it to'o ema deve ne'e ami la selu. Iha mós timoroan sira ne'ebé fila hikas ona mai rai-laran, mak hanesan Luisa Soares Sarmento, Cesaltino da Silva, Domingos de Araújo, inklui Sérgio da Costa. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.